Rtl presentéiert deen neie Jangli-Film. 't ass de Molly Ronny! Salut! A wat hutt dir da wëlles schonn sou fréi moies? Weess de, mir kënnen eis einfach net entscheeden. Mir géinge gär Fängsel spillen. A mir am léifsten Hoppelbock. So Ronny, firwat kënne mer net einfach all bei dir matspillen? Jo, Juli! Nee, iergendwou hei muss se dach trëllen. Vläicht läit se ënnert dem Bett. Hei, hal mol un. Wann et net ze schwéier ass. Sou, an hei, voilà. Oh nee! An dat hei. 7, 1, 6, 7, 8, 9, 10, bestammt huet en net, ech kommen! Hä? Firwat huet der iech net verstoppt? Wat? Sollte mir eis Sollte mer eis verstoppen iwwerdeems du ziels? Oh wéi domm, ech hat geduecht du häss gemengt dono verstoppen. Jo, mir haten och geduecht dono. Eréischt da wanns du gezielt hues. Eréischt dann. Jo, eréischt dann. Jo, eréischt dann. Hu mer eppes falsch gemaach? Oh, ok, Ech erklären et nach eng Kéier, da passt awer elo gutt op! Umm, da kann se nëmmen nach hei dra sinn. Ech hunn dach schonn iwwerall gesicht. Oh nee! Dee flécken ech herno. Sou. Hä? Ah, hei ass se jo! Ah, hues de dat gesicht? Oh, Mammeli-Kanner! Deet mer leed, Ronny, fir dech ze stéieren, awer mir fanne keng Plaz fir ze schlofen. Na kommt eran, kommt all, hei ass et gutt waarm, wa mär d'Dier elo séier zoumaachen.